Гундар мен Аландар шайқасқан. Сол кішкентай графиканы біз бірінші рет осылай музейде жұмыс музейдің мамандарымен үлкейтіп жатырмыз. Ол бірінші рет осындай бірінші рет болып жатқан оқиға. Осындай кішкентай графиканы үлкейту жағынан. Үш маман. Мен арт менеджер ретінде, қалғандары, в общем, соны суретшілер бар, солар үлкейткен. Документтік моменттері бар да, ана буындар келгенде Европаға, олар қолдарында құрықтармен, садақтары болғанда, я болмаса қыларқан, сол буындарды қыларқанмен байлап атқан қызық болғанда, мына құрық емес, қыларқан қолданған қару ретінде, сол жағы қызықты. На өте жас қаруланған әскермен шайқасқанда сол қыларқан бір қазір символ ретінде алып отыр да біздің директор музейдің мұражайдың директоры сол қыларқанның символ жағынан бір көбірек күші бар сияқты ол біліммен байланысты жатыр да қазіргі қазақстанның осы жолы білім жағынан көбірек болсын дегеніміз ғой.